Yie gengh laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, ceix meih bun yie caux yie juangc norm mba'nziu, buangh zuqc kouv naanc, yie yaac laengz zingh gouv meih. Maiv gunv mbuo benx fai jomc, mienh se mbuo maiv zuqc nzauh. Za'gengh laengz zingh meih maiv nqemh yie, maiv maiv hnamv yie, gouv yie caux yie yietc seix. Hoz hnoi hnangv haaix yaac duqv meih ziux gouv yie. Buangh zuqc se hnyouv nyei sic, maiv za'gengh orn yie nyei hnyouv. Yie oix mbuox meih, maiv gunv diev seix, yie laengz zunc hnyouv hnamv meih nduqc dauh. Bun mbuo nyei hnamv haih benx norm dangh, bun lungh zaangc Diex yaac duqv njang-laangc. Yie gengh a'hneiv duqv meih dorng jaax, lengc jiex ngaengc waac, yie laengz maiv leih guangc meih. Tov mbuo zaangc Diex tengx mbuo yiem naaiv jiex mingh, bun mbuo lomh nzoih hnamv doic, hmuangx mba'nziu yiem Ziouv nyei en. Yie oix mbuox meih, maiv gunv diev seix, yie laengz zunc hnyouv hnamv meih nduqc dauh. Bun mbuo nyei hnamv haih benx norm dangh, bun lungh zaangc Diex yaac duqv njang-laangc. Yie gengh a'hneiv duqv meih dorng jaax, lengc jiex ngaengc waac, yie laengz maiv leih guangc meih. Tov mbuo zaangc Diex tengx mbuo yiem naaiv jiex mingh, bun mbuo lomh nzoih hnamv doic, juangc mba'nziu yiem Ziouv nyei en. Yie caux meih yietc liuz yiem. gorngv taux meih mbuo domh mienh i bung se gorngv wuov benx kuv domh mienh yungz duqv fu'jueiv ziangh horngh. Ih hnoi daaih dorng jaa weic seix liuz, se bun meih mbuo i bung domh mienh lomh nzoih maaih siouc nyuonh maaih fuqv-loqc. Nyeic zong daaih se daaih hnangv mbuo mienh zoux cing-jaa naaiv daaih zuqc gorngv taux mbuo i hmuangv cengx mbuo cengx weiv mbuo nyei jauv, zoux mienh zoux seix nyei jauv oc. Loz-hnoi mbuo yaac mv haih guangc daaih taux naaiv deic-bung. Mbuo mienh sienx fiem jauv yaac maaih ziex nyungc sienx, gorngv zaangc ong-taaix, zaangc ndau, mbuo siang-jauv se lomh nzoih lorz buatc doic, yaac daaih zuqc ei jienv wuov mingh, ei jienv mbuo mienh seix jauv. Longx nyei jauv mbuo mv haih guangc. Hnangv mbuo gorngv mbuo nyei cultural value naaic, mbuo oix zuqc nzipc jienv mingh. Zoux mienh zoux seix se oix zuqc maaih muic mienh cing-suiv yungz njaaux gapv daaih ziangh haih benx mienh seix. Hnangv wuov zanc yie mbuo zoux duqv norm mbuo mienh nyei leiz, mbuo mienh Iu-Mienh สมาคม nyei leiz, gorngv Iu-Mienh wuov, Iu-Mienh National Coalition wuov, yie mbuo zoux duqv norm doz-leiz daaih. Mbuo mv gorngv yiem naaiv deic-bung mbuo sienx haaix nyungc fiem, mbuo lorz buatc mienh seix se daaih zuqc ei. Gorngv doix zuqc sieqv lorz zuqc buatc zaangc siang-jauv nyei, mbuo se zuqc ei jienv siang-jauv nyei bieqc caux ninh mbuo zoux. Gorngv mbuo bieqc zuqc siang-jauv nyei sieqv lorz zuqc mbuo loz-hnoi zaangc ong-taaix, ninh mbuo yaac zuqc nzuonx nqaang daaih juangc jienv aengx nzipc mbuo loz-jauv mingh. Liuz se gorngv deix hnangv naaiv, yiem naaiv deic-bung mbuo zoux mienh zoux seix yaac mv hnangv loz-hnoi. Mbuo oix zuqc lomh nzoih haih hnamv doic, taaih ginx doic. Liuz mbuo zoux mingh zoux gong yaac mv hnangv loz-hnoi mbuo deic-bung wuov juangc jauv mingh juangc jauv nzuonx. Meih mbuo se daaih zuqc haih gorngv faix fim, laanh zuqc hnamv laanh, zoux gong nzuonx zaih mbuo yaac zuqc mbuox auv mbuox nqox naaiv yietc diuc jienv kuv jauv orqc. Liuz yiem naaiv deic-bung naaiv se haaix nyungc jauv mbuo yaac buatc, mbuo daaih zuqc gorngv. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv horpc zuqc gorngv liuz mbuo haih liouh daaih nqa'haav hnoi corngh, nqa'haav hnoi longc yaac daaih yietc diuc kuv jauv. Liuz se mbuox meih mbuo i hmuangv zoux jienv mienh zoux seix, oix zuqc nyiemc cien nyiemc ceqv naaiv yietc diuc kuv jauv. Ninh mbuo gorngv, Janx gorngv kinship system wuov. Gone through one yet. In a typical Mien wedding, we always have entertainments with a group of performers, you know, that come up to entertain the event. And along with that, we also have guest speakers who's come up here to share or shatter with some words of wisdoms for the couple to move on to the next chapter of their new lives together. Zong cau fuqv hei, zeiv dingc gamh huonh nyei se oix zeiv loz naamh puix nyouv lorz zingh ziangx oc, sorng oc. Tov saeng minc hiaangx nyei naanc sieqv lorz cin bienh zuqc jaa lorz oc, haengh oc. Cing-jaa bung mbuo maiv nqemh bun wuov dauh fun-mbuangz, bun nyei nyaam zoux mbuangz naaiv se mbuo maiv nqemh ziouv. Nduqc dauh auv-guaa mienh, mienh hmuangv yaac zoqc, ga'naanh mienh meih mbuo se nqoi hnyouv bun sieqv daaih zoux fun-mbuangz. Yie mbuo zuangx cien luoqc ceqv benx naaiv yaac fouv nyei muoz-doic mv deix, dauh dauh gengh se haiz a'hneiv haic, duqv mv dauh fun-mbuangz daaih bieqc yie mbuo nyaam mbuo nyei biauv, benx naaiv liuh fouv nyei cai-doix. Domh mienh caux ninh mbuo cen nzung yaac cen jiex daaih liemh nzunc aqv. Ninh mbuo zoux Janx-Meigaa nyei leiz, Aa dangh yie mbuo, yie heuc ninh mbuo yietc zungv cuotv daaih naaiv, bun mbuo yietc zungv mangc ninh mbuo nyei bridal party, ninh mbuo nyei kaeqv lorngh, nduov wuov, ninh mbuo nyei bridesmaids. Yie mienh muonv fungx yiem Laauv beuv jiex maeqv mbong, fai nyaiv ganh guv ganh longx, yiem maeqv mbong yie duqv buov nyangc. Mienh muoz biauv nzaanx aengx zuqc an jienv biauv yietc baan. Biauv njiec yiem wuov klorngv laanh, doh naanc naanc mingh maaih deix zeuv. Biauv faaux yiem mbong, goix ndiangx dorn nyanc ndiangx dueic, fai nyaiv caux ong mingh bueix, yiem ndeic liuc jangx zuqc gox gaax. Yiem nduqc ziex hnyangx dien dauh yaac jangx yaac zuqc goix njang. Janx-taiv buatc liuz zunc huaang, maiv bun goix ndiangx cingx daaih dingh yie. 1986 wuov norm hnyangx daauh, mienh muoz yiem mbong zuqc nzaaux, Janx-taiv faaux mingh zunc njiec. Ong-gux caux yie yaac zuqc zunc njiec gapv zunc wuov ndiev. Klorngv laanh ndau baengh kouv jiex, yietc ndunh nie yaac maiv maaih zouv ndeic. Cingx biauv bieqc sunx, gapv zunc yiem sunx jienv kamx. Mienh muoz yaac gengh maiv camv, yiem sunx jienv kamx wuov norm ziangh hoc. Maiv maaih gong zouv, ngorc kouv lai hnaangx maiv gaux. Zuov janx bun maiv bun nzauh, lauh lauh bun mbiauh, nyanc liuz sin siev gaax. Yiem sunx buo hnyangx jangx taux gengh maaih zaux gaux, caux ong caux fuqv buo dauh, Janx-fungx njiec taux พนัสนิคม. Yiem wuov juv hlaax hoqc Janx-Meigaa nyei waac, hoqc gauh se duqv njoux baav, taux naaiv Meigaa gorngv Janx maiv Yiem mbong laaix gorngv daaih hnangv naaiv, lorz duqv mienh longx, longc ndamv wuom kongx laaix bapv jienv longx bih ndongx. Hnangv ganh laaix maiv zeiz mienh longx, lorz duqv jiem ong laaix ziangh longx maiv jiex. Longc auv longc nqox se gorngv yietc deix maiv puix doic, Longc jienv la'buo i ziex hnoi, nzaeng jaax nouh doic la'ziex hnoi yaac maaih. Nqox hnamv longx lunx maiv dungx nzauh heix ninh gunv maah. Longc jienv la'maiv jiex ziepc hlaax, jangx-suqv a'yaac biaux mienv mi'aqv. Longc auv longc nqox zuqc lorz mienh nyauv longx. Loz-hnoi la'dongh mbuo nyei ong, zinh ndaangc yiem mbong la'gorngv daaih nangh naaiv. Lorz duqv mienh longx, longc ndaam wuom tongx la'dapv ziangh longx fih ndongx. Hnangv ganh la'maiv zeiz mienh longx, lorz duqv jiem ong yaac zaangh ndongc maiv jienv. Laengz zingh oc, siang-nzung, beih zaqc fim niouv nor. Laengz zingh camv jiex oc. Laengz longc meih hnangv dorng Ziouv Tin-Hungh, yie gengh laengz waac, gengh gorngv zien yiem hnyouv, maiv zeiz gorngv baeqc nduoc meih hnyouv huaav. Yiem naaiv lungh ndiev yie yiem duqv jiex, se weic meih caux yie gitv puix ziangh sorng, yie gengh yietc liuz hnamv meih. Yietc liuz hnamv meih, meih gunv haaix nyungc la'nyauv dangv zuqc yie nyei hnyouv corc se naaiv meih nduqc dauh meih maaih bun nqoi. Dongh meih nduqc dauh dongh Ziouv Tin-Hungh zeix daaih bun ih hnoi cingx daaih duqv meih caux yie mbuo dorng jienv jaax dongh yiem. Yiem Tin-Hungh, yie hnamv meih gengh hnamv dingc, gengh haih hnamv jienv mingh, weic zuqc meih se yie nyei kuv cai. Tov Ziouv Tin-Hungh bieqc daaih yiem hnyouv zoux yie norm dangh, ziux jienv jauv mangc mingh wuov ndaangc, haih mangc duqv buoz dorng jaax nyei jauv. Yietc liuz longc meih, meih gunv